Prezidente Repúblika kondekora Embaixadór Uniaun Europeia no Embaixadora Portugal ba Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta kuarta ne'e kondekora kolár Orden Timor-Leste ba Embaixadór Uniaun Europeia no Embaixadora Portugal iha Timor-Leste, tanba fó ona kontribuisaun esepsionál ba dezenvolvimentu nasaun nian no ba relasaun internasionál sira. Diplomata estranjeiru na'in-rua ne'e hato'o agradesimentu ba Estadu Timor-Leste tanba fó ona rekoñesimentu ba sira-nia kontribuisaun estraordinária ba bem-estar Timor-Leste no povu, liuhusi sira-nia realizasaun profisionál, kompromisu sosiál ka aktu servisu esepsionál. É para mim, para Portugal, uma honra receber esta distinção, que é certamente imerecida. Estive em Timor-Leste com muita alegria, um privilégio ter servido o meu país em Timor-Leste. Timor-Leste tem um grande significado para Portugal, ao longo dos séculos e mais recentemente. Esta é uma condecoração certamente imerecida, mas devo dizer que estive aqui a tentar servir o meu país o melhor que pude. É também um privilégio servir Portugal e devo dizer que Timor-Leste ajudou Portugal ao longo da sua história a ser um país forte e a ser um país também com história, uma história única. De forma que é com toda essa gratidão do passado, do presente, e que espero que se perdure no futuro. Ohin ha'u haksolok tebes, tanba ha'u remata tinan tolu servisu iha ne'e, iha Timor-Leste. Ha'u hanoin katak ami-nia estánsia iha Timor-Leste furak liu, no mós ha'u apresia barak ema sira iha Timor-Leste. Ha'u hanoin katak relasaun Uniaun Europeia ho Timor-Leste durante tinan tolu dezenvolve di'ak, no ha'u kontente tebes tanba ha'u haree semana uluk vizita Ministru Relasoens Exteriores Bendito Freitas iha Bruxelas, no ha'u kontente tebes haree iha temas barak onde a Uniaun Europeia kolabora ho Timor-Leste, iha mudansa klimátika, iha tudu o que é o dezenvolvimentu sosiál no ekonómiku. Ha'u kontente tebes katak ha'u la bele haree ona, maibé ha'u hatene katak Timor-Leste tama ba ASEAN tinan iha ne'e. Ha'u hanoin katak ha'u haree iha tinan tolu iha ne'e dezenvolvimentu importante boot, entaun ha'u bele remata ha'u-nia mandatu iha ne'e ho satisfasaun. Embaixadór na'in-rua ne'e hahú misaun iha tinan 2022, no durante iha Timor-Leste konsentra liu ba apoiu adezaun Timor-Leste nian ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, ASEAN, no akordu parseria ekonómika sira seluk, hodi hadi'a nutrisaun no seguransa ai-han, no ajuda diversifika nasaun nia ekonomia. Aleinde ne'e, hatudu ona espesializasaun partikulár iha asuntu europeia, komunidade portugeza iha rai-liur, no kooperasaun luzófona ne'ebé hala'o nia kualifikadu úniku, hodi hametin lasu istóriku sira entre Portugal no Timor-Leste. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.